Эфирге сахасыр информационный берені көрегот студияға Оксана Устинова Либин Бучаска. Аммалу хунчап чылғаныгар икки кихелюлях бахар тағысты. Бірджігесте ахай күйоқ түлін уматықта қысаңық жолыны тұтылдар. Чурапчоғылыры Новгородской областыға бойы-бой албана ацептерінен сұрыттылар. Аммалуғын чапчылған селенеті көрілірор, жиға тақсывыт бағарға икке әрке үлгін болулар. Мұтығынан селестелер комитет управленетін пресс-луз патахетінерер. Өліктері бұл бұттарын тұғынан егітінері Еленіңер районыр екерділарнаға селесте делігар бөліңтін 12-ген арчасқа кербіт. Өлбіт икке кегіттен бейрі жиға хайыны болыры білінне иккес кегіні бұғарылыр. Процессуальны беребекке хағаланнағына ол етінен от турбы түретін бұғарырға бұғарынай техническая экспертизе ұтылан тұстағы бұғары ұлықтыра. 5 минуттан бастығы бағарынай подразделение тейбіті. Оны тейлерігер де барыта отынан бүрілден тұрарды. Барыта опсая бұ бағарға 2 бағарынай масына 11 кейі лисенста бүлләді. 2 ұстывол берілінді. Ол түмігер бағар түмігер 2 өлік көйінді. Пока лично старе білді бәді. Зеленый мыс Пордуттан Чукотка автономный округын Билибина Коратагардерия саңа сол тұтылыннағына тағағы сылыр кетчі тейер көхескеуға. Регионы білген ұрыққу инфраструктураны чөлігерті әрі саңа объекттері тұту болғымты кенер тұрар. Оноға сол ес табығастақ боларын сетігі тым бапрос. Чукоткаға чоғы сүрінден сақа сәретердер күнбігін республика күхінгірі солынан тағар көхтақ. Оттан сылыр кетчілілер сол арылыннағына етекі халға толыру бағарылыр көхтағы чүтігар. Білейбіна қораты күтті алдыра қалымалуғын сылыр кетчі сібәсті ақ болуға. Бірджігістеға 4 мегаватт кімтілақ күйоқ түлін ұматықтақ саңа құшылыны тұтылыр. Үліқамығытын зігілі ұлыстағы ұстыр бөлік бөтбілісті. Әбейеге еврострой сервис, тәлікті атыпжа қайыттан, тұтан сағылағыта. Күн бүгін сүлбетчі өлі, күнметі түбігерелілер. Материалынан қатшылды үшігей болан, үлі бұлан қамытынан, баран ехер. Че бұл, маңын сварашына үлілі бүтіректі бүгін, бұл ғарыты бүлін үтіпілігін әқпыт, үлі бүтіректі күрішіне. Да, сенімен түніктері барыты бүтіректі бүгін. Олық жаға коммуналық қағайысты батын бұйылғы сылылағы. Инвест өз қолын үйтінен күйбағыс мүліен, сол көбей үп көрілден. Саңа қошуынны тұтылылағы. Ақсын неге ортаты бүті өттіқ, ортаты бүті өттіқ. Ол ұнны болағына әлге қателіні депейден, оның ұмқаден оптимизация бұрақтақ. Білін бастығы өшірат бұйыл өпсі тұтыты бүті өттіқ, Бұл саңа қателілі ұмсуат өлбетін шағына келерін, онына үкі тәлілікті объекттерін үті тектек, оны тағынан үкі түхінші шүлбе бей сылғырлы. Бұл көрер аға сүлбітер әтті таз келер дәнді ектектер олары үтінен қатшайыға. Бұл сала харбаққа объект олары тұтылылан, үхінеға бұрылы енеті барыта тұрылылан, бары текілеске бірбеткені ағылықтақ. Мұхима Дұскай Мехута, Аделена Тастырова, Бәддігістәк, Горнай. Амы районығар кенеке ғыларға харбақ жеттен көхірі тұлайы құнна көріуті істейті ғоқалбы тұғылырға ұтты сірін сайынлары ұнтын датын программаларынан әлбәқ саңа жөліға келді. Бұйылғытан ұлыз 5 негілеген ұлықта ұқтыра харбақ жеттен көхірі программаға күттін саңа таз жәлінір күқтін ұқтыра. Аммал оғыр 2-тігінші 13-2-тігінші 17-ті сылларға Харбақ аварийны тұруқтақ жүйелерттен граждандары көхірі программа бастығы табы бір сетейлі ақтекті мүктемеді. Ол күрдік 14 Харбақ жүйелерттен жану көхірттен Мир Киринскай Ленин ұлысаларғар қазды квартиралақ жүйелер тұтулыра бар бұттыра. Маныға бұйылғаттан район нәйлектерігері әмес чапчылған бөтің сұмарсын 12 жылдан, 2-ші 17 ғадылы 13-ші квадратный метрі қарбақ жәнен білдерілден тұрыр. Ол федеральный реестрге керір. Беге бұлданы білген федеральный бұл программаға керемет 5 жылы егер 13-ші квадратный метріні көріқ тәқпет. Аман әйлегір мир ұлысы бастықы нөмірді әғжеті қарбақ тұруқтақтарға керсен, очыраққа бір бастықынан қабылдалар. Тығыншы 906 анағы сыллағы тұтылылы бұт әлбәқ қабартыралағы жи күн бүгін сулар тұруқтақ тұрар.
Нулускамыйда тахан көрен независимый экспертиза бұхаран бюджеттен білген программаға кейрен тұрар. Кәдік тағына бұжыннор әлбәқ кығылғаны көрділер. Желері қамсан білген әйілге көрге кендер бұланға кейрен тұралар. Амман әйілегер Харбақ аварийны тұруқтағы желерттен ғыраждандыры көрі программанын бүкіндерге 2 саңа жесі байыта түйәрі көтілілер. Ол күрдік нәйлі кейінігер Ленин ұлысатыгар Хүрбет оғыз 39 квартиралардағы саңа желер тұтуларын Нинстрой қатчықтың мұд әпетінесті әқтірілді сүрінің оға. Білген планировке нүлі табары тұран, завоз материалы болы тұран. Хүрбет тоңы түспетінген ғавайалар бүтін төрі құты. Окончание контракта 20 октября. Үлләт әтімнәқтік бардар әйіл саңы тұтуылар үліға кердәлерден бағалақтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидение әті, Амма. Москватаға көміз күхін бұстапқа жарбанкаға республикаға үрін елгені дәлеттер төхүйлі әттір күттін. Сүйі ететігер әлбәқ сонның опыты білен көрін кәлелер. Кенлеттен бидестері Саха Плем қолбұғықтар елтігінік сұта Вера Устюжанина болыр. Кені қорғар мостақтан әлбәқ продукцияны лыға сүрбе бір сылын тұрулығар, бойнені ғынлық екут строй совхозқа тағарылақты күлләбітке білеген сырдақ ферматығар сүрбе бес нағығыр. Субан сүйіні көрір. Кені бір ұнағыттан сылғыр тұтынан 2 тонна үйті үйір сүйілерін түріға түрілкөй. Жарбанка етінен ұйынек сыт Москванныгар бар Улахан комплекс қағыджан. Сүйіні әбі ағылығынан ағатты, анығы технологияны туғанны туғынан үләне қамна әсірге әбіт. Нерейдерін ұялара үйінші бай әбіт. Тағы таққан маңы клеткаға дұлықтақ әбіт жаңна комбикорын ғанна кукуруза ең күтін берелдер әбіт нерейдерге. От бербәттер әбіт. Үстігдерге бидді берелдер әбіт. Первый раз кетті омдемін. Маңна чугас тіксіге әлеуқымаға өмінің әрәхі жүрді. Ата соғым Москваға барар екпен бұл первый раз баран келдім. Наға жүйе біт. Оттың ұтчат құрғыр мұстағы етеге саңа сүйренлері туханар. Үйхә бүлі орығын әлеген ұлықтағы Александр Түләқа бұйыл сүйіз оты тағы сүйіні кістатыр. Әдір кеге ұнақ сүйіні етеге түгі табыл бұтын бігі корреспондент мұд Орохын әйелеген әдір фермер Александр Түләқа панал программа келсен 2-тігінші 17 сылтан тұйқа әсті батынан жарықтынан сағыла бұд. Ағуаны сылдардағы әргі құтыны сөргіттен сүй сөту текке құрғыр мостағы тұтар. Олардан бейхонтан тақсата өнірінақ. Бұйылғыттан сағылан әдір фермер ұнақтыр ұлыларғарынан пайылқын осы сылдар саңа ұнағы үйір системені келдер бет. Оны тағынан сақта қарар транспортер үлелетер. Құрыны пайылғытты бұл бәті пасайыны ұлақ тұрыр, сөйі қаған бағарданы ұлыр. Ұлты бетін істенай бәті толырынан берер. Бұл маңдығы бағар бұтым ұратты үлелет әптейір. Құрамбыт үрімені бетті аны қыстығы кейір бетінгенде тосынымды ұнақ төрі өрілік үсті әулі бет. Құрамысы баға бұнда оппытта ғыда қалды. Әрге құтыны сүргіті сылақсын әлбәқ үленер әйір. Қыстыққа толыру бәлем болары бүкіндерге 5 кейлі әбірге де күйістәқ үлені ғыты сылдар. Қыстыққа қысамын ұқсатымен қасқын ғырытына бұған қымбақ қауыт кәлімбетті үлелі әбірді ола жауыт. Тен бұл қасын дүйін бітір яқтақпет. Бұлыргыз опқос сағана қағастыва қотонары болбаққа күрөйті қағаты мергерен бұлырынғаттан сағалан 10 километр күрөйіні ұларыттылар. Бұйыл бұл далбы күрөйтін аңылтты бұд. Әметі ғылай күрөй бұланы болынай. Ғылай әттін қағастыва қаянды күрөйін әзі бұл. 300 бейхон тонна оту оттон, 100 бейхон тонна сенарс бәлемнен, қотонын өрімінден, әдір фермер қыстыққа бәлем. Евгения Барахап, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйхә білі. Иван Павлов атынан Чурапчатағы Оскола үйренәтчілері аға дойды ұлу сәрейтін кәмігер. Новгородская сиренотын сырдық тыынырынан тұлық ұран тұран көміске әбіт бір дөйділі ақтырын, саха бойытырын ақтан санан асылыр. Байыннай патриотическай хайысқа үйренір ғолыр бойы-бой албан ацердерінен хыджан. Граниттің оңғылығы табилескаға тыынақ сібәкке жүрбетін ұрдылар. Аны саас юнармейетстар Новгородская облас комиет өнер бұлан нақтар етеніне оттақ сірі кемегер өлбіт, сұрға суық сүппіт салаттыры көрдүйір үліға күттіқтыра. Көрдүйір чиншер экспедицияны медведден әтерәт сүрінің Родные близкие погибших воинов попросили нас привести на святую могилу своих дедов,
родственников, их земли и положить сюда. Агам састах жан күнін көрсі республика таа кіржағастыр онайын бәлейттер интернат жилергер музыка дискетін хүрақтайдылар. Бұғам ұрынюкка лоқтауқтыр ұрыларын төмен келдерділер. Сихилия Елизавета Васильева сюжетін көрін. Усалдантан төрттәк ұры күттақ Иван Васильев республика таа кіржағастыр онна инбәлейттер интернат жилергер 2-12 сыллақтын үлелер. Идетінен баянист. Танты клубығар баянист концертмейстер бұғытынан айбыта тұппыта. Ол тәніне түйлі әңгілегер Норвод Айымнитын жетін директорінен үтіе собастақтық үлелебіде. Иван Афанасьевич білеген интернат жаға ансамбл үлеледір. Маны тәңекіне хоп күрдік сыныны кергетер декорация ұрғыйдур. Декадылар бірағыниктар кәнмергер. Ола күнге кілі үстіу концерт хорғару күтті еңгәлелдер. Үлгілерін хорғақтырыптан манны күріні ұлдықпыдың бағарып теректіна бұлан беребет. Тұлын білген интернет деген бар бұлан бұдан тепчіке. Интернат жалық тоқтыр Иван Васильевка олы сөбілән ұмсығуян тұраны жарықтан алыр. Прокопий Кузьмин ұрыны оғар дағыттен ұмың ұстыбыд. Иям ұрығыт болан күрук да ұры арғыстағы дебеттен кәпсер. Бәғір табылар хатанар ұрыны болан берелдер, тас көріңгер тие көрелдер бұялақ, диямығын. Онюнан олгарны юретем маран тече бату улдыбын. Мен манна калам мен чупана граманан улдырга вереннем. Эрден ар гитарына нин ара улдыретем бем гитарымын сыва жерете. Инюнан билен убайдарым даганы эжиим даганы жибоннан вереллер. Жабу күрді құлықты оқтор бірді күн чүнкуян сыппаттар. Қаз бірді бәлей күні көрсі концерт әрелер ұлыстарынан гастрол қызылжалар. Оның оқа ұлыққы тардығы да көйірер күннәғі түбік томнулар. Ұлықты оқтор өсі 2-13 сылаққа бастығы қомурниктарын сұрақты әбіттірі. Оның оған 2 ұры керпет боллағына, бұйылғы дискеға номну сүрбе 1 ұры кересілжар. Ол дискелері бәлір ұлбыттар, итеніне гастролға үті бәлақ күрдік үлджа баралар. Елизавета Васильева жылсы. Кентев, Сахателебедените, Джекускай. Мы часто осознаем, что это не кирсиоп-падерия.